Lero Panyaso Voice Box mkulu wina ufuna kuwauza Malawi kuna kuti ambiri amene akudana ndi olemekezeka Mai Jane Ansa angopangira zimene zicho kuti akuchita mantha kuti Mai Jane Ansa akakhala pa mpando adzabwezera zoyipa zimene adawapanga potsatira malizatsa achisankho cha 2019-2020 nde akunenanso pano kunena kuti yayi olapita munthalika atakula chotani atadwala olakhala kuti pa 6 September ali ku chipatala koma iwowo akamvoterabe apita munthalika omwewo nde matika limodzi timvere mkulu amene ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Kodi amene sakudziwa ndani? Amalawi tikudziwa kunena kuti mukuchita naye mantha mzimayi kuti akakhala pa mpando akufinyani chifukwa cha zoyipa zimene inu mudamuchitira. Malawi amene sakudziwa kuna kuti makhoti anagamula kuti chisankho sichinabedwe koma chinali ndi zovuta patali. Kodi inu mumafuna kuti mutani kwenikweni? Majaji amene mukunenawo, makhoti amene mukunenawo ananena kuti chisankho sichinabedwe koma chinali ndi zovuta zina. Nde mukamati anayi mzimayi oyipa dziko lonse lapansi dziko lonse lamakuti mukudziwa kunena kuti akangoti wakhala pa mpando iye ujayo afinya seneleta inu simudayembekezereponso ndipo zichitikatu zimene muzikhulupirira chifukwa inu ngakhale mufune musafune ngakhale una kuti Satana atachita kuphwisira dziko la Malawi koma muyembekezere una kuti chakwera sakukhalanso pa mpando zimenezo ndi mukhulupirira. Misonkhano yake ndi muziona anali kuno kunkhotakota pano pa nkhotakota boma pano pa anthu onyamulidwa pa magalimoto sanamalizike kunyamulidwa akanali pano koma ti anthu limene nali pamene positi anthu tambiri president kuposedwa ndi misonkhano yoyimayima ya gangata. Inuyo mudziwe kunena kuti ukazala chiteze umakolola chiteze, ukazala chimanga umakolola chimanga chomwecho. Mulungu si James iyayi. Tatiyeni tione kutukwana konse kumene mukutukwana sikukupangisani kuwina ayi. Ndizi panopa achina atupere panopa akusulukiratu kuyaluka momoti azikamba mfundo ngati nyamata woganiza bwino woganiza nyamata wa mphamvu zake. Munthu umangokhalira biza akapita m'misonkhano kumangonyoza apita anyoze genius zopanda phindu zimene Amalawi sakufuna zimenezo. Amalawi panopa chakudya chakwera pa msika panopa chimanga chakwera. Amalawi pano akudandaula pano fetereza wakwereratu akudandaula Amalawi fuel sakupezeka pa filling station ndi adzikamvetsera munthu akutukwana nzake zona. Ife ndale zopusa ngazimene tidazisiya kalekale moti sitimamvetsera zimenezi tikamazimva timangotero kuti awawa adya ndalama apasa ndalama akudya apaka stoko pa blade wawo lero chifukwa cha ndalama zachani za ndale. Ndipo ineyi chimene ndimaziwa ngati kuli munthu woyipitsitsa kwambiri ni munthu wa ndale chifukwa amatha kugulitsa dziko lake cholinga iye apeze ubwino koma sizichitika pa 16 kaya kwasala masiku angati muziwerengera TikTok pang'ono ndi pang'ono 16 ikubwera tukavota. Nkhalamba yomweyo kaya tizikayitenga pa machira tukayivota kaya idzakhala kuti ikudwala pokalumbiritsa ikatengedwa pa machira ikalumbira nkukagwira baibulo nkukalumbira chifukwa choti tayivotera ife tiyivotera wina afune asafune ife tukavota munthalika tukamuvota amene tamkhuta kwambiri tinamuchitira zoyipa pano kumpepesa kwake timubwezeretsenso akoze zinthu. Apa Malawi tufuna tivomereze kuti munthalika tinakuchitira zoyipa zedi. Zikomo muzidziwa zimenezo. Kaya munganyoze mwantundu wanji kaya nyozani kaya mungamatenge chithunzi chacho kumachithira matope nkumamva mu mtima mwanu kuti mukuthira iyeyo muli monsemo
kaya mutamatenga singano nkumabaya chithunzi chake kamabayani kamapangani, kaya mwina simudzidya nsima kunyumba kwanu inu ndi akazi anu osagona tulo chifukwa chapita Muthalika zanu zimenezo, koma pa broad paper akukakhala amene tukamuvota ngakhale kuti tsiku lokavota akakhala kuti ali kucheni kaya akakhala ali kuchipatala ali serious, tukavota ameneyo tukamuvota. Zimenezo nde mudziwe tukavota, zimezi nde mudziwe IMCP nonse mudziwe kuti kaya akakhala kuti atengedwa pa ambulasi apita kuchipatala apita kunja kuchipatala tukavota ameneyo tukamvota, kaya ndi mtembo tikavota. Yes, za nonse sitikuzifuna. Mavuto so amene mukuwaonawo mungamalimbe mtima kumalankhula zona, mawu olankhulira mukuwatenga kuti, mphamvu zake mukuzitenga kuti, mavuto mene akuchitikiramo pano zafika ndi magalimoto aboma omwe nkumakagula nawo mafuta pacheni pa black market, zochitisa manyazi.